העלאו, דו האסט יעצט געמאכט טויזענט דאלער cash, ער געבט אים טויזענט דאלער cash, פרעגט ער וואס איז דאס, זאגט ער ווייל דו גייסט אנגעטון מיט א seat belt, אונז האבן אזא זאך איינמאל א שטיק צייט, האבן מיר אזא ס'הייסט א good citizen award, good citizen award, איינער וואס וואס מ'זעט ער האלט די געזעץ, אזוי איינס פון 300 מענטשן, איז דא אזא מין זאך, מ'שטעלט אים אויפן זייט און מ'געבט אים געלט, און דער מעקסיקאנער הייבט אן לאכן, האהאהא, כ'קען נישט גלייבן וואס איך האב געמאכט ביז יעצט, און דער police officer זעט די שמחה אויף זיין פנים, זאגט אים, זאג מיר דעם אמת, וואס גייסטו טון מיט די טויזענט דאלער? זאגט ער, וואס איך גיי טון, איך גיי מיך ערנסטהייט אריינזעצן אין א school און זיך טאקע לערנען דרייוון, ביז איך גיי באקומען מיין license. זעסט? דער police officer ווערט בלאס, און זיין ווייב זעט ס'איז צרות, דער מעקסיקאנער'ס ווייב זאגט זי, דאן טו אים גארנישט, ווען ער איז שיכור רעדט ער אזוי, שטענדיג ווען ער טרינקט זיך אן, ער בעצם רעדט נישט אזוי. און דער police officer גיבט א שריי, וואס? און פון די וואס האט דער מענטש אונטן זיך אויפגעכאפט פון שלאף, גיבט א קוק און זעט צו officer און ער שרייט פאר דעם driver, amigo איך האב דיר געזאגט, מיט א גע'גנב'עטע קאר וועסטו אין ערגעץ נישט אנקומען! און דערווייל נעמט עס אזוי לאנג, הערט מען פון די trunk ווי איינער זעצט פון אונטן, חברה מ'איז שוין אריבער די border אדער נישט אריבער די border? זאגט ער. איי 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 איי, וואס נאך איז געווען ווייס איך נישט, דא ענדיגט זיך די מעשה. יא, רבותי! דא גיימער אונז צו מתן תורה תשפ"ד, רבותי, לאמיר אנהייבן דעם שיעור מיט א מורא'דיגע מביט, די מביט, מ'האט געהערט פונעם ספר המביט, די הייליגע מביט, געווען א תלמיד פון בית יוסף, פון די חבריא קדישא דארטן אין צפת, שרייבט די מביט א מורא'דיגע זאך, רבותי, איך זאג ענק ס'איז מרפסן איגרא, הערטס אויס. אין די תורה הקדושה איז דא פינף ימים טובים, אין די תורה אליינס איז נאר דא פינף ימים טובים, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, פסח, שבועות. פרעגט די מביט זייער אינטערעסאנטע זאך, וואס איז פשט אז צוויי פון די ימים טובים פארנעמען א גאנצע וואך, די אנדערע דריי זענען א טאג, איין טאג, פסח איז א וואך, און סוכות איז א וואך, plus יום שמיני עצרת, שפעטער ראש השנה, יום כיפור מיט שבועות איז נאר איין טאג על פי תורה. כיפור איז א טאג, ראש השנה איז א טאג, כאטשיג אז מען מאכט צוויי טעג אבער עס איז פארט נאר א טאג, און שבועות איז איין טאג, יא, וואס גייט דא פאר? וואס איז פשט אז דא איז אזוי דא איז אזוי? הערטס אויס רבותי א משונה'דיגע זאך וואס ער זאגט, ס'איז ממש אזוי, בעצם איז פאר יעדע יום טוב קען מען זאגן דעם ווארט, אבער איך מיין אז שבועות קומט עס ארויס די שטערקסטע, זאגט ער אזוי, בעצם דארף מען פרעגן פארוואס פסח מיט סוכות איז יא א וואך, פארוואס זאל עס נישט זיין איין טאג? ס'ווערן יציאת מצרים איז יענע טאג מאכט מען א יום טוב גענדיגט וואס דער וואך צייט? איי עס צו זאגן שביעי של פסח איז אויך געווען קריעת ים סוף פיין שביעי של פסח מאכן נאך א יום טוב וואס דער וואך? זאגט ער א מורא'דיגע זאך זאגט ער אז בעצם ווען אונז וויל מען מאכן א יום טוב היינט בזמנינו אויף א נס וואס איז געשען אפאר טויזנט יאר צוריק מיט וואסערע כח קען איך אריינברענגען די קדושה פון יענע טעג פון בימים ההם אריין אין וואכעדיגע טעג וויאזוי טו איך עס? ס'איז א מעשה וואס איז אמאל געווען. אוודאי ווייסט מען און חסידישע ספרים זאגן אז יעדע נס וואס איז געשען אמאל האט זיך דעמאלטס געעפנט א שער, ס'איז געעפנט א פתח פון ניסים, פון נפלאות, אויף אלע דורות. יא, אבער בעצם צו נעמען ימי חול, נעמען ימי חולין, און זיי איבערדרייען צו ימי יום טוב וועגן עפעס וואס איז דעמאלטס געשען, איז א שווערע מעשה. האט דער אייבערשטער אזוי געמאכט, הערטס אויס א מורא'דיגע זאך, אז פסח מיט סוכות, פסח איז דאך א מעשה וואס איז אמאל געווען, יא, ס'איז אמאל געווען יציאת מצרים, ס'איז אמאל געווען קריעת ים סוף, סוכות איז ווייל ס'איז געווען ענני כבוד. ווי אזוי ברענג איך די גאנצע קדושה פון דעם אמאל אריין אין היינט? מאכט מען דעם יום טוב א וואך צייט, זאגט ער, אין די וואך איז דאך דא א שבת קודש, יא, אינמיטן א וואך מוז זיין א שבת, שבת איז דאך א קדושה וואס האט נישט מיט אמאל, שבת האט מיט יעצט, יעדע זיבן טעג איז קביע וקיים איז דא א קדושה פון שבת, איז דער כח אז שבת מיט יום טוב וועלן זיין צוזאמען, דאס וועט משפיע זיין פאר די גאנצע וואך ארום דעם, ווייל שבת איז מיניה מתברכין כל שיתא יומין, די שבת האט א כח אריינצוברענגען די ברכה אין די גאנצע וואך ארום אים, די גאנצע זעקס טעג ארום דעם שבת באקומט די קדושה פון שבת, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געמאכט, שרייבט ער, אז פסח מיט סוכות, כדי צו קענען ברענגען די ניסים פון אמאל זאלן געשען יעדע יאר נאכאמאל, מוז עס זיין פאר א גאנצע וואך צייט, וואס אין די וואך וועט זיין א שבת, און דער שבת וועט קענען משפיע זיין אויף די גאנצע וואך. נו, וואס איז מיט ראש השנה יום כיפור שבועות? רבותי הערט וואס ער זאגט! זאגט ער ראש השנה מיט יום כיפור מיט שבועות די דריי ימים טובים איז נישט עפעס וואס איז אמאל געווען, דאס איז עפעס וואס געשענט יעדע יאר נאכאמאל פונקט ווי דעמאלטס. ראש השנה איז די ראש פון די שנה, ס'איז די ערשטע טאג פון די יאר. נישט ווייל ס'איז אמאל געווען, ניין ווייל ס'איז. ווייל ראש השנה איז די ערשטע טאג פונעם יאר. יום כיפור האט די אייבערשטער געמאכט אז יעדע יאר ס'וועט קומען די טאג י' תשרי גייט ער מוחל זיין עוונות, נישט ווייל עפעס איז געווען, הגם ס'האט זיך אנגעהויבן ביי חטא העגל, אבער ס'איז א מציאות די אייבערשטער האט געמאכט. און שבועות איז די זעלבע זאך ווי ראש השנה יום כיפור זאגט ער. שבועות איז נישט עפעס וואס אמאל געווען, שבועות איז נישט קיין יום טוב וואס מען מאכט עפעס א זכר ווייל אמאל איז מען געשטאנען ביים בארג סיני, ניין, יעדעס יאר ס'קומט דעם טאג פון ו' סיוון געשענט ווידער אמאל מתן תורה, ס'געשענט נאכאמאל, ס'איז נישט עפעס איז געווען, רבותי, א מורא'דיגע זאך אונז רעדן מיר דא, וויסן דעם נקודה, אונז גייען מיר זיך נישט נאכאמאל זעצן, יא, איך זאג אסאך מאל חודש אדר זאג איך אסאך מאל איך וויל צוקומען צו א געוויסע ווערטל, מאך איך א שטיקל הכנה. שוין, זאג איך אז איך געטראפן אמאל מער איינער פון די ישיבישע וועלט, פרעג איך אים ווען מאכט איר חתונה? ס'איז געווען א עיבור יאר אזוי ווי יעצט. זאגט ער מיר, לכאורה גייט איר חתונה מאכן אדר. זאג איך וועלכע אדר א' אדער אדר ב'? זאגט ער ס'איז נישטא אזא זאך ווי אדר א' אדער ב', ס'איז נאר דא אדר א'. זאג איך וואס איז פשט? זאגט ער, די צווייטע אדר איז נישט די צווייטע אדר, ס'איז די צווייטע מאל די ערשטע אדר. יא, ס'איז נישט פשט אז אדר ב' איז די צווייטע אדר, ניין, ס'איז די צווייטע מאל וואס געשענט נאכאמאל די ערשטע אדר, אבער מ'קען דאך עס נישט רופן נאכאמאל אדר א', איז רופט ער עס די ערשטע אדר איז אדר און די צווייטע איז אדר אדר, יא, ס'איז אדר אדר, פשט איז אז די אדר איז נאכאמאל אדר. פרעג איך בקיצור ווען מאכסטו חתונה? זאגט ער ווייסט דאך נישט אדר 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 אדר, יא, בקיצור איז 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 וואס וואס זאל איך זאגן פון דעם, פארוואס פארצייל איך עס? רבותי, די יאר תשפ ד גייט נישט זיין גייט נישט נאכאמאל זיין צום 3300 ווי האלט מען דארטן זעקס און דרייסיגסטע מאל מתן תורה, ניין, נאר צום 3336 מאל גייט נאכאמאל זיין די ערשטע מאל מתן תורה.